витамин также 1 чайная ложка. И отбеливает, и сушит, и обрабатывает. Потом смывать надо будет все? Нет, нет. Остается на лице. И, конечно, для снятия макияжа. И очищает поры. Очень даже хороший. Чем у нас, например, есть, да, дома эти мицеллярки. Они копейки возле нее. Они просто умывалка как бы считаются, а это лечишь. Азамана спирт кушамыз, ахрыда ачитош саварамыз. Гуны кейн кигеннен кейн бір күнге баклашкага кылып, капкагын япып, закрываем крышку и оставляем на один день. Второй день можем уже использовать. Бүгін яны тоникті язу аласылар, пенканы язу аласылар, пенканы үші бажарылады нәрселерін ген апкелесін. Еш білге түшті ма жоқ апкеген нәрселер? Еген әмін үшті, еген әмін үшті, еген әмін. Күйке әне қан тапаны, раса қадар зорға тапаны. Нема, рецелинді бұл? Спиртті, еш білге алды, шо спирт стоматра ауызыз ол, мұнда қа, ләр ұлдыған үшін. Ма, общий ол. То, что макияж, я же сказала, то, что снятие макияжа. А если макияж что делать? А если макияж вообще не пользуется? Не надо, пусть все-таки надо вытирать. Нет. Ertalab qilib keyin ustidan yuvish kerakmi? Yuvmasa makiyaj qilib ketsa bo'laveradimi? Уже yengil ustidan ozginadan keyin bir 2 minutdan keyin ozgina betiga krem surib, оно уже впитывается, сушится. Yuzi zikirib ketadi. Енді жүнде бұл соуын ұлымыға дейді? Оны юмейсіз ол баткай, батны дзесілі артылады. Умымай юзге вәпшен соуын үшләтші мүмкін әмәс, косметология бұл үйтен. Соуынның орныға дейді ол, мәне мәселің бұл қалар соуынға пользу. Шеге. Соғасы бар. Глицерин. Глицерин ранге нашылыка. Майлі сау болі, рапы. Маңы бұтылөчіклер ташаш кереймаз. Құшы айны мұжазларын кегендер, сау берасыңызлай, сау кендейін, ашақы кендейін. Бейште, бұлыр, ашық ташау бақларыңыз бар. Ашық етіште неч болы сау тілай? 15 мін, 10 мін. Мәне. Көрділәрі, бұны бітті аралаштырып орылатты. Бақылашқыға соқ көрілі. Ең әніқа соғалдық мұ, соғалдық мұ? Ачық тұш. Ең әді. Ең әді. Ең әді. Ең әді. Соғаным бұл қалып. Соғаным бұл қалып. Екен ері баген, нұқамы ұзбат ауызген асы етті. Ну, за сутки растает, наверное. Да, там внутри растает. Поэтому я так.